nacidos requieren de un lugar seguro. Matsumi se dirige a la colina donde ella nació. La guarida no es lo que solía ser. La utilizaron los leopardos. Estoy jugando el mismo teléfono en la pantalla en el que... ¿Ah? Es que estoy grabando. Ah. Esto no es seguro para las crías. En los límites del pantano, Matsumi tiene a sus crías. Los enemigos se acercan desde todos lados. Si tan solo pudieran crecer. El aroma de Matsumi. Es demasiado pronto. Están muy pequeños. Se ve superada por su familia de asesinos que no conocen la amabilidad. Los